Boas pessoal, boas pessoal, ta spera ki sta tudo dretu ku nhos. Nu sta li né pa mais um live, sima N fla nhos nes tempos li di vez em quando ta fika ta fazi live, ta fala sobri temas né. E hoje nu tene mais um tema interessanti né, undi ki nu ta ben fala sobri nostalgia, ou seja, pamodi ki músikas antigu ta encanta más. Isto já é um opinião ka só di meu né, é di maioria di pessoas ten stadu ta fla ki músicas antigus ta encanta más né. E pa isso ten diversos fatores ki nu pode fla ma é é base, ou digamos assim, pronto, ta dipende disto, ta dipende dakilu. Ki é pa nu ten un resposta más konkretu óras ki asuntu é fla pamodi ki múzikas antigus né ta ta toka más. É várius pontus, pur izénplu, ami na nha umildi opinion N pode fla ki normalmenti é mumentus vividu né. É normal ô komun, digamus asin, pesoas vive bons mumentus di uns tempus atrás e na kel mumentu staba pur izemplu múzikas né un Gil Semedo na anus 1900 e tal un grupu Pilon un Tulipa Negra nton ku dikorer du tempu ta ganha más forsa é pur isu ki stória ten puder é pur isu ki é senpri bon mesmu prizerva stórias i kuzas. Pur isu ki lenbransas tanbê é algu nostáljiku, é algu ki ta faze-u viaja na ténpu. Nton, kel-la si kalhar ten kel fator valor, ba ta persebe-m? Kel fator valor. Pur isu N ta kridita ma múzikas antigus, né, é prontu, é más nostáljiku, digamus asin. Mas tanbe N ka ta diskarta dexa nhos na kumentáriu né, objetivu di live é mesmu isu, ka ta diskarta dexa nhos na kumentáriu, nhos pode fla tanbe modi ki nhos ta atxa, será ki é verdadi, múzikas antigus ta inkanta más? Pa mi sin, pa mi, na nha umildi opinion sin. Mas anhos tanbe nhos pode i nhos debe dexa nhos opinion na kumentáriu ki ta ser senpri un grandi valia. Pesoa, pa nhos sta ta entra novu, nhos skese di dexa gostu, nhos interaji, nu apoia es kanal África Muitos Anos Atrás. Sigi África Muitos Anos Atrás na YouTube, sigi África Muitos Anos Atrás na Facebook i tanbe na Instagram. Apoia nos kontiúdu é apoia nos kultura, tá bon? Nton, ta konta ku nhos apoiu, ta spera ki nhos ta interaji, nhos ta, prontu, nu ta kumesa ku un dibati, kel-li ki N sta nel, pur isu sta faze live, pur akazu, últimus ténpus N sta faze, últimus ténpu no, digamus desdi onti, né, N sta tenta faze live pa tenta interaji ku ku públikus na YouTube, tá ben. Es li tanbe é un grandi múzika fetu pa Marlene, un abrasu i Manu di Tarrafal, ben fla-m, grandi melodia. Acho que foi produzido na Projeto Verão também, né? Grande música, grande música. Mas pronto, pessoas, nhos comenta, nhos deixa like, nhos apoia nos conteúdo, apoia nos conteúdo e apoia cultura de Cabo Verde, né? Sabe que normalmente é ka fácil apoia, mas nhos apoiando, nhos dando aquele moral, nu ta traze nhos sempre conteúdos top, conteúdos bons. Últimos tempos sa ta trabalha na fazer mais histórias de músicos, Não só dentu di Cabo Verde mas África geral né, até ki nos canal próprio ta fla é África muitos anos atrás. Nton É ka so dentu nos tera tanbe. Si ben ki na kanal sta stórias di munti nomis grandis di Áfrika sima Luke Dub, Pepe Kalé, Oliver Ngoma, Camilo Domingos y entri otus. Munti, munti, munti mesmu. Nton nhos apoia nos kontiúdu, nhos subskrebe na nos kanal, nhos dexa like, nhos interaji ku nos, ki ta ser senpri un bon valia, ta bon? Quando pensas em Ice Tea, pensas em Lipton. Prova Lipton, original ou nenhum. Lipton, a marca de Ice Tea número 1 em Portugal. Lipton, o chá muda tudo. Pessoas, por acaso ami gosta txeu di kel múzika di Nela, di si nu ripara, dja nu sta na 3 live ta bai Kuazi senpri N ta mete múzika di Nhelas, kel tituladu Dama. N gosta, N gosta txeu. N gosta txeu. Melodias antigus, produsons antigus. Bon, si ben ki Nhelas tanbe, sima N sta flaba na live anterior, já no é tipu ton antigu asi, né? Mas prontu, inda ta enkuadra na kel pratilera di kel múziku ki tevi susésu há uns tempos atrás, né? Bom, pessoas, nu foca novamente na conteúdo que, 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 que kel live li, que é sobre nostalgia, né? Ou seja, por que que as músicas antigas emocionam mais? Um, se não acaba de deixar a minha opinião, a mim acredita, mas normalmente fator tempo é um de que as coisas mais pesadas que existe na vida, né? Obviamenti ki txeu algen ta fla, ah, si N sabeba, ah, kel ténpu. Kuze si nhos ta ripara, principalmenti nos kabuverdianu, nu gosta di nprega kel palavra kel bês, kel ténpu. Ou seja, karegadu di stórias, karegadu di spiriénsias, karegadu di boas rikordasons, asin komu tanben más rikordasons y múzikas, pesoas ta faze parti di kes ténpus la, seja ela boas rikordasons ou seja elas más rikordasons. Pur isu é normal, mas puramenti normal, pesoas pode fla, Nau, múzikas antiga ta toka-m más txeu. Pamodi lógu ki obi kel múzika el ta lenbra di un mumentu ki el ka ta vive-l más. Pur izénplu, komu kazu di Angola, N intrivista Dina Medina, N pergunta Dina Medina, N fla, Oia, mas purkê ki Angola ta adora-u tantu asi? Dina Medina fla, Nau, é ka, é ka so mi. E nos é un kandata di kel jerason, moda Gil Semedo, Kino Cabral, Beto Dias, Suzana Lubrano, y entri otus, ki angulanus ta adora. Pamodi? Pamodi Na kes mumentu el staba ta vive mumentus difísil. Angola staba na géra na kel altura, nton es ta konsumiba txeu múzikas di Kabu Verdi. Gósi li bu ta pô-s un múzika di Gil Semedo, obviamenti ki ta toka-s. Nton es li é más puramenti sentimentu di fla pamodi ki múzikas antigus ta inkanta txeu. Pamodi el ta faze-u lenbra mumentus pasadu, seja ela bon ou seja elas más. Nton, ka ten más justifikativa ki isu pa mi. Ten otus kuzas, pur izénplu, na fazis bons, nes kazu N fala di fazi mau, ne, ki é kuandu Angola stivi na géra y es apega txeu na na múzikus kabuverdianus. Ma nu pode fala, pur izénplu, di amor. Txeu pesoas ta ta lenbra, pur izénplu, di ses primeru amor, N ka sai si ti inda es sta ou es ka sta, mas bu pode poi un múzika di prontu, di di un kualker di un kualker artista antigu ki é un múzika romántiku, pur izénplu, Beto Dias ki é bon na kel stilu la, pur izénplu, bon na stilu romántiku. Bu pode poi, pesoas pode fla, ah, N ta lenbra, N ta lenbra di kel minina, ah, N ta lenbra, N ta lenbra di kel rapás. Ou seja, É kes momentus li ki ta faze-u fla ma sin, múzikas antigus ta toka más, pamodi é stória, stórias ten valor. I normalmenti voltandu pa tras bu ta rikorda, bu ta fla, sin sinhor, bons ténpus, ténpus bons ki dja ka ta volta más. Nos kauverdianu nos é bon na fla isu, né? Ta fla nostálgico, ki pura, ta arrepiau korpu. Bu bo gosta li un trechu di un múzika ki ta fazeu lenbra algu du tipu. Logu alvês bu ta identifika pesoas na kumentáriu ta fla kel-li, kel-la, bu ta lenbra disu, bu ta lenbra dakilu. Pesoas ta bai ta fla bons ténpus. É isu pesoas, kuzas nostálgiku é isu. Pura nostalgia. Ta gostaba ki pesoas interajiba ku nos, ki pesoas dexaba like, dexa gostu. N oia ma pesoas ka tene mutu abitu di dexa gostu, ma seria bon si nhos dexaba gostu, si nhos kumenta tanbe, asi ta fikaba mas interajidu, ne? Ta fikaba mutu mas interajidu. Apoia nos kanal e apoia kultura di Kabu Verdi, enbora ki Kada un é livri pa faze se skolha, né? Ta apela tudu nhos sa ta txiga novu, si nhos pode dexa like, si nhos pode kumenta tanbe do ke ki nhos atxa sobri es tema, undi ki nu sa ta fala sobri pamodi ki muzikas antigus ta emosiona mas. Purtantu, si nhos kre nhos interaji ku mi, nhos kumenta, nhos fla-m pur izenplu di ki múziku kauverdianu né ki si nhos obi un múzika ô sinplismenti ki múzika ki si nhos obi ta faze nhos lenbra algu ineskesível né algu ki ta marka nhos pa vida toda. Tudu algen ten un parti na vida undi ki ta marka-l pa vida toda, alvês un ô dôs ô três né i múzikas é di kel arti né ki ta kura ki ta kura alma, ta kura firida. Múzika é más di ki sô létra ku instrumentu. Múzika é tipu un ramedi pa kura txeu kuzas. Eh? Bu sta stresadu, obi múzika. Bu sta ku dor di amor, obi múzika. Sta na géra, obi múzika. Txa N splika bukadu, né? Kazu di Angola ki staba na na géra sivil na altura, nton múzikus kabuverdianus moda Dina Medina, Grace Évora, Beto Dias, Kino Cabral, Suzana, Gil y un datas d'otu, Eterno Jorge Neto, mésmu Camilo Domingos, São Tomé y Cabo Verde. Epá, é múzikus ki faze angulanus pasa ténpu, faze angulanu pensa na kuzas midjor, traze angulanus so bon, so bon e melodias, asin komu kabuverdianu, asin komu palopes tudu e mundu interu ki ta sakuta melodias di Kabu Verdi, N ta kridita ma kes grandis nomis ki mensiona li faze di ses vida un alegria. É isu pesoas, si nhos kre nhos interaji, tanbe gosi dja sta ki li na Portugal dja sta pratikamenti pá pode fla 2:45 un kuartu pa as 3 da tardi pesoas ta manda trabadju mas ok pa nhos ki ta ben asisti es live dipos di tirmina nhos interaji tanbe nhos nhos kumenta kuze ki nhos ta atxa aserka di kel tema li undi ki pamodi ki muzikas antigus ta kontajia más ô ta toka-u más, digamos asin. Bu ta kumenta, si bu puder, bu ta fla nómi di artista ki si bu obi un di si múzika, ka inporta, ta faze-u lógu viaja na ténpu. Ô nton, más sinplis, kal múzika di ki si bu obi ta faze-u lenbra algu ineskesível? Nhos kumenta, nhos dexa like. Apoia Áfrika muitos anos atrás é apoia kultura di Kabu Verdi, é apoia prezervason di stória di Áfrika en jeral. Nu sta djuntu pesoas, N ta konta ku nhos na kumentáriu. Até un prósimu live talvês ô mesmu un prósimu vídiu tanbê, nunka se sabe, né? Un abrasãu.